habaye kuwa gatanu mwijoro ngira inzozi. Ilipofika Friday usiku nikawa na maono. Ngewe nabifashe nk'inzozi. Yeye alichukua kama maono. Nkomeza kubaza Imana ibyo ari byo. Akaendelea kumswali Mungu, ni jambo gani hili? Habaye mwijoro. Ilipofika usiku saa 9 nabyutse gusenga nkuko bisanzwe. Usiku wa 8 saa 9 aliamuka akiwa anatarajia kuomba kama kawaida. Mbere yuko mbyuka gusenga, kabla hajaamka kuomba, za nzozi zagarutse. maono yalirudi tena. Nagiye kubona mbona turi hano. Nilienda kuona nikaona tukijua vizuri mimi huwa sishurutishe watu na kuwalazimisha. Ntago njya mpatira abantu kuzamura amaboko cyangwa kwitaba. Huwa silazimishi watu kuinua mikono. Nasobanukiwe neza kw'icyo ukoze kivuye ku mutima wawe. Nimejua ya kwamba kile unachotoka kutoka moyoni mwako nicho gikora ku mutima w'Imana. Hicho ndicho kinaguza moyo wa Mungu. Hallelujah. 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 Murambabarira ndi buririmba indirimbo imwe ku mpamvu ngiye kubabwira. Mutaniuia radhi, nitakuja kuimba wimbo moja kwa sababu ambayo naenda kuambia. Ntabwo njya nerekwa ariko Imana yarayimpaye iki giterane mu butumwa ndi bubagezeho. Huwa mimi sionyeshwi sana lakini kuna vile Mungu amenitembelea usiku. Mbere na mbere reka nshime Imana kuko isohoje uyu munsi. Mbele hapo kwanza acha nishukuru Mungu kwa kuwa ameniwezesha siku ya leo. Ndabashimiye mwese abaretse byose mukaza kwitabira uyu murimo mwiza. Na washukuru nyote mlioyaacha yote ili kuja kuhudhuria mkutano huu. Imana ibahe umugisha. Mungu awabariki. Nkabanezerewe kubana n'abakozi b'Imana batandukanye hano. Nimefurahi kuona watumishi mbalimbali wa Mungu, abashumba ndetse n'abaririmbyi n'abavuga butumwa, wachungaji, waimbaji na wainjilisti. Imana ibahe umugisha. Mungu awabariki. Tunezerewe kubana n'umukozi w'Imana Kofi kuva mu Rwanda. Tumefurahi kuwa pamoja na mtumishi wa Mungu Kofi kutoka nchi ya Rwanda. Ndetse na madame n'umukozi w'Imana na madame. Pamoja na mchungaji na mkewe. Imana ihabwe icyubahiro ku bwanyu. Mungu apewe sifa kwa ajili. Maze rero ndatinze. Basi bila kuchukua muda mrefu, nafashe iminsi 2 yo gusengera kino giterane. Nilichukua siku 2 kwa ajili ya kuombea mkutano huu. Habaye kuwa gatanu mwijoro ngira inzozi. Ilipofika Friday usiku nikawa na maono. Ngewe nabifashe nk'inzozi. Yeye alichukua kama maono. Nkomeza kubaza Imana ibyo ari byo. Akaendelea kumswali Mungu, ni jambo gani hili? Habaye mwijoro. Ilipofika usiku saa 9 nabyutse gusenga nkuko bisanzwe. Usiku wa 8 saa 9 aliamuka akiwa anatarajia kuomba kama kawaida. Mbere yuko mbyuka gusenga, kabla hajaamka kuomba, za nzozi zagarutse. maono yalirudi tena. Nagiye kubona mbona turi hano. Nilienda kuona nikaona tukiwa mahali hapa. Mbona dutonze imirongo dukurikije imirimo dukora. Nikaona tukiwa kwenye milolongo kulingana na kazi tunazozifanya. Abashumba bari bahagaze ukwabo. Wachungaji walikuwa kivyao. Abaririmbyi bari ukwabo. Na waimbaji walikuwa kivyao. Buri muntu mu murimo we yarahagaze ku murongo wiwe. Kila mtu alikuwa amesimama kwa laini yake. Hanyuma imbere yacu, na mbele zetu, hari ibitunga binini cyane byuzuyemo imbuto. Kulikuwa na basket ambazo zilikuwa zimejawa na matunda. Hanyuma iruhande rwa buri muntu, na kando ya kila mmoja wetu, nabonaga hari igikapo kinini cyane. kuna bagi ambayo ni kubwa sana ilikuwa hapo karibu. Noneho njya kumva ijwi rivuga ngo, baadaye nikasikia sauti ambayo ikiniambia eti buri wese nafate igikapo kiri iruhande rwe. Kila mmoja na achukue begi iliyo karibu naye. Mu byukuri ikintu cyambabaje, kwa kweli kilichonihuzunisha, nuko twese twafashe ibikapo. Sote tulichukua vikapo. Turagenda, bamwe bageze kuri bya bikapo binini byuzuyemo imbuto. Kuna wale wamefikia hizo basket ambazo zilikuwa zimejazwa matunda. Oya, byari mu busa. Kuna wale ambao walifikia vikapo ambazo hazikuwa na matunda. Oya. Aho twari duhagaze, mahali walikuwa wamesimama, buri wese iruhande rwe hari igikapo. Kila mmoja wetu kulikuwa na bagi hapo kando. Noneho hari umuntu waranguru yavuga ngo buri wese nafata igikapo kiri iruhande rwe. Kuna mtu alitangaza ya kwamba kila mmoja achukue bagi.
hanyuma buri wese yagifashe. Kila mmoja alichukua. Hanyuma twagiye abantu bayoraga imbuto bashira muri bya bikapu Watu walikuwa wakichukua matunda wakiweka kwa vikapu. Ariko ikintu cyambabaje, Kilicho niudhunisha nuko hari abantu bakomeje kugenda badafitemo nakabuto na kamwe. Kuna watu walienda na bage zikiwa empty. Imana itugirire neza. Mungu atuhurumie. Ntago nzi icyo bisobanura. Sijui ina maana gani. Ntago nzi icyo bivuga. Sijui ina maana gani. Noneho mbere y'ibyo bikapu binini byari byuzuyemo izo mbuto, kabla ya hizo basket ambazo zilikuwa na matunda, hariho amaeskariye maremare koko. Kulikuwa na stairs ndefu sana. Hanyuma ngiye kubona mbona uwo muntu wari uhagaze iruhande, na nilipoona nikaona mtu alikuwa amesimama hapo kando. Mbona buri muntu wese amuhaye inkoni, na akapea kila mtu akampea fimbo. Aratubwira ngo ngahe ni muzamuka ya maeskariye. Alitupea fimbo na kuambia ebu pandeni stairs hizi. Nababajwe no kureba, nilihuzunishwa na kuangalia ama kuona, mbona hari abantu bacitsa maguru benshi. Kuna watu ambao walikuwa wamekatika miguu wengi sana. Nitegereza nareba hari abaririmbyi nareba ganzi, hari abashumba nareba ganzi, na harabo nabona ganzi nabandi ntazi, nkabona nta maguru bafite, amaguru ari ibice. Kuna wale ambao waliwaona hawakuwa na miguu, wale anawajua vizuri. Hari abandi babaye inkwa kuziburiye ya maeskariye bararenga. Kuna wale ambao walipanda stairs kwa wepesi, ariko abandi bananiwe kuzamuka. Wengine hawakuwezeshwa kupanda. Bagerageza kwinyeganyeza bikanga. Walijaribu lakini haikuitika. Basigaye bicaye aho kuko nta maguru bari bafite. Walibaki wakiwa wameketi sababu hawakuwa na miguu. Kandi n'ibikapu byabo bari bafite byari biri mu busa. Na hizo vikapu zao zilikuwa hazina kitu. Abantu bazi gusobanura inzozi, wale ambao wanajua kutafsiri ndoto, wenda muradufasha mudusobanurire ntacyo ngewe nzi gusobanura. Labda mnaweza kutusaidia kutafsiri ndoto hizo. Hanyuma rero byaje gusoza mbona umuntu ampaye mikro. Mwishowe mtu akanikabidhi kipaza sauti. Arambwira ngo ibyo wabonye uze kubivuga mu iteraniro. Akaniambia ya kwamba ulioyaona yatangazeni katika ibada. Sinzi ibyo wumvise. Sijui umesikia nini? Sinzi ibyo Mwuka gusobanuriye. Sijui Roho amekufunulia nini? Sinzi Imana ikongoreye. Sijui ni Mungu anakuambia nini? Mwuka wera dusobanurire. Roho Mtakatifu atufunulie. Imana itugirire neza. Mungu atutende mema. Ndirimbo ya mbere irashoje. Wimbo wa kwanza tumetamatisha wimbo wa kwanza. Imana ibaha umugisha. Mungu awabariki. Saba abaririmbyi ndavuga umuririmbyi, abaririmbyi bari hano. Nitaomba waimbaji, nikimaanisha muimbaji maana yake. Ndasaba muntiza amaboko muze hano. Njoni hapa. Ndifuza kubona twuzuye podium turirimbira Imana indirimbo tuzi. Muhumure murayizi. Naomba tujae nisaidie tafadhali a shout hallelujah moja tu. Kugira ngo numve ko nitse umutima hanyuma duhimbaze Imana. Ili nikautulize moyo wangu. Hallelujah! Hallelujah! Kora kuri mugenzi wa mwicara mbwe ngo Imana igumugisha ko waje gutaramira Imana. Mungu akubariki sababu umekuja kushesha. Tugiye guhimbaza Imana ya maguru yacitse yongere amere agira imbaraga zo kuzamuka amayesikariye. Tunaenda kuabudu Mungu ili miguu iliyokatika. Bwana asifiwe. Amen. Zabitunga birimo ubusa nibyinjiremo ibintu mu izina rya Yesu. Empty baskets. Reka baze ndirimbe kugira ngo numve ko nduhutse neza. Niba hari icyo Imana yavuze ku buzima bwawe, hagarara ku musozi n'ukurizo. Niba hari icyo Imana yavuze ku buzima manuka papare manuka.
kubuzima uzamura amaboko duhimazima hagarara nukuri ipfa kubariyo ihora ishobora etrasira opandefa muhumure dufite imana idashobora rabi zamarira twese muhumure dufite imana idashobora buri wese ahimbaza imana ibihe bidashobora gukura igimenya berezoka ibihe bidashobora gukuraho igimenya twese muhumura dufite imana idashobora rabi ndagira ngo uhobere abantu babiri babwire ngo humura mu izina rya Yesu. Humura dufite imana ikomeye. Buri wese anyeganyege uzamura ibitambaro zamura agatambaro zamura agatambaro ibihe gukura zamura zamura berezoka yego yego ubwire ibihe bidashobora gukuraho ibimenya mubwire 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 ibihe bidashobora gukuraho ibimenya zamuka zamuka ibihe bidashobora gukuraho ibimenya Bwana asifiwe sana. Amaguru yacitse agomba kongera akabaho. Tuvuge ngo ha iri joro mwizera Imana. Iri jambo barivuze mbwira bizima ngo uyu mudamu yeretswe. Tuvuga cyane ngo amen. Muzurizwe mu izina rya Yesu. Niba utari umurozi bwira uwo muri kumwe ngo uzurizwa mu izina rya Yesu. Subira buri wese agerageza ubuzima hagarara
Imana ku buzima bwawe hagarara ku musozi w'ukuri ifoto Mariya yabivuze ihora ushobora ukuri kuzamura muhumura idashobora izina rya Yesu ibihe idashobora tuzamura ibiganza muhumura hari icyo Imana yakuvuzeho twese muhumura dufite Imana idashobora Maria Yabera tuvugirize Imana ivuga uwo muhagararanye muhanurire mu magambo uvuge ngo ndagusengeye Imana yongere ikuzurire ibyawe izina rya Yesu amaso yarabibonye ibyo wakoreye muri twe imitima irabibonye hari ababonye kugira neza amaso ibyo imitima amaso ibyo imitima tuzamure amaso amaso ibyo wakoreye imitima amaso ibyo wakoreye imitima ahimbazwe data Bwana asifiwe ariko kabaganza mpaye umurongo ku me with a melody you surround me with a song from
deliverance of my enemy, till all my fears are gone. You are of me, oh melody. You surround me with song. Give me some strings, from deliverance. Anybody help me? Help him. Of my melody, till all my fears are gone. You are of me. I feel God in this place. Of deliverance, surround me the song. I'm no longer a slave to fear. I know you know that song. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. From my mother's womb, you have chosen me. Love has called my name. I've been born again. I've been born again in your family. Your blood flows through my veins. Come on, come on. I'm no longer a slave to fear. I am a child. I'm no longer a slave to fears. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. Rebera mugenzi wawe mu maso umubwire ngo ni byiza kuba mu bwiza bw'Imana. Ni byiza kuba mu bwiza bw'Imana. I'm no longer a slave on the field. I am a child of God. I'm no longer a slave to fears. I am a child. I'm no longer a slave to fears. I am the child of God. I am the child of God. I am the child of God. E buona katika miungu yote, ni nani aliye kama wewe? Mtukufu katika utatu. You know the song. Mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa uwepo wako. Bahari
ikafunikiza. Adui wakafanya nini? Wakazama kama risasi. Habari ni Bwana, ni nani aliye kama wewe, mtukufu I thought you know so. Uliyevuma kwa uwepo wako, mahali kafunikiza. Wakafanya nini? Wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji. Your goodness is running up, it's running after me. Everybody say, your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after. So your goodness is running out. Your goodness is running out. It's running after me. Brina, munyemerere mbasabe amateraniro twese abashoboye n'abadashoboye duhaguruke babwire igikorwa dukora. Rwose abadashoboye twese tuve hasi. Sote tutainuka, sote kabisa. Hanyuma munyemerere, na baadaye munikubalie, munyemerere wenda abapapa bari hano sinzi nimba baje buze kumshakira. Niwaombe walio hapa, ariko abajene mwegeranye bankuwegera ureba mugenzi wawe ube kumuhobera buki. Hebu karibia mwenzako na umukumbatie vizuri. Ntumurekure. Simwachilie. Shikilia. Your goodness is running out. It's running after me. I want you to prophesy. Your goodness is running out. It's running after me. Your goodness is running out. Your goodness is running out. I feel God is turning. One more time. Your goodness is running out. Uwo muntu urimo urahobera, uyo muntu urimo urahobera, urimo uramuhanurira umubwira ngo ineza y'Imana nawe ikugereho, ineza y'Imana nawe ikugereho. Hanyuma murebe uri serious. Angalia mwenzako ukiwa serious. Your goodness is running out. It's running after me. Your goodness is running out. It's running after me. Your goodness running after me. Your goodness is ikugezeho. Your goodness is running after me. Is after you. Hallelujah.